Prenipai hiniarni lorulangso CTM club asai hemalong lorulangso ITI rong mongwe rong chedon lapen matipung arong asar lapen mekaratum chepeng pen kepathik tang ateng Women Karbi Students Association atumaphan Karbi customary arona teng pen kangsai pedopon lam kelet ajoksi lapuson ningjedet pusi Women Karbi Students Association amai phipen chikobirpon lapen rada thengno sitame dia johangpon Kapetik tangateng lorulangso CTM club asai hemalong rong plia rong asar mekar sarlar atum chetong pepen Prenipai hiniarni Women Karbi Students Association asong pen red light area pu kepangdak aputhak Karbi aron pen kangsai pedolo ada porpai kebapor Women Karbi Students Association amai pi dimihan se pi pen rong asar atumaphan horbong aman pi pajir ponsi kangsai asai pangchengpon La Soki, Women Karbi Students Association amai phi lam the kaning je ki chok che puthak ahogalam ke longji aphan kaju pedolo La Sohut Women Karbi Students Association amai phi pen lam the ke peklang ke men lam kelet ajoksi lapuson alam the klang kumat ni along kaju dunlong ladak arong malom ke lason tanghu ku kaju dunlong pensi ningje de lopasi chekopir Lasilabang solam thepen rong asaratum chingki chingwai pe tepsi Women Karbi Students Association amai phi aphan dia ka chohangateng dia pondetlo lapen ke wang jilangani lapuson ahok he alam pen rong aphan nongno ke jo thap the deji aphan ta than peridunlo lapen Karbi aronateng adayareng kami enponsi bangso kangsai amai pejut pondetlo tok bangdo potmosari award kelong do Doctor do engineer do APSC ki undun solo so pinso tu manda do lapen ke rong asar ru basar long riasar risu basa perangki klengdun klengsar podo sita alang litum matha krang ningji dam de alam sitame ding tur kelet upen labangso red light po alam alang litum Tarlible pinpen ningji dam derlo lasi WKSA mepi dimian sepi bangso melong wangsi cikubirlo la solam nitumta songalong chingbai penle kaningji gali la penalang li hansepi ni pentame munthi paka munling paka penle kaningji gali pusi rong asara thengno lapen ke long riasar lapen ke kithe giding kachitong an dak albang so maelong cikubir si dia chohanglo lasi labang so customary arona teng pen kangsai nilitum rong asara court labang so teng pen sita melang litum aphan pirthia long ke kichok chi ke dota hai sita me ki dia halo drom ke the nai lo pen dia lo Hari nikap kripor ni, Women KSA tu lah, long clear ya, red lar, langsung besok pun lapor, lang lagi cok si dah dong si tu pilih, orang su CTM club along, bisa kita lo, itu malang ngajong long dia sabda dulu, apa na, rong thom asar tu. Salah tu mana dulu? Saya rasa ada dua besar tu. Angcup hateng ini tu Women KSA song pen. Ini tu han kilam tang tarik report September ni tu kaning jilat dah sepetak si pini. Alang tu angnu, balang tu kain long bang ni tu bang lo si pini. Ahok lo ni tu merata sagi klaim puluh tangte. Konani pen ke konani suara hang tong amam tu je. Pen konani anh han kang dit kang theo long ji tu dam tu pachin koi du brason ta doji pen ke kona ning su sa kum du son ta doi se da sam khat si pini se me ni tum la bang so kaning je dam ki lek dam dat a joy ni pini ka do gola rong asa tum same customary lu at kan ri pi pana joy ni tum nang chopha lo se tum tame customary lu aron ki tum ta ar kan ki si pini tum dak wang lo te pen la he rong asa tum pen tum chi ki that kon si pi la bang so ma ki News report Karbing Long Life